Ti Masakbayan. Mabiitdak ti amin tapno makaadalka laeng a naimbag, Risa, anakko. Agyamanak, Tatang. Ti kayatko, agbalinkanto a maestra ditoy lugartayo. Awanton ti mangtagtagibassit kadatayo a pamilia. Wen, Tatang. Nagrigat ti panagbiagtayo, anak. Isu a kanayonka a palagipan a lalaingem ti agadal, wen? Wen, Tatang. Sapay la koma, ta dinak paayen iti arapaapko kenka, Risa. Ay na, addaka manen ditoy talonmo, kabagis Rudeng. Kasla dika mabanbannog. Ay, para ken ni Risa nga anakko ti ar-aramidek isu nga agag-agawaak, kabagis. Kayatko a makaadal a naimbag diay kaanakam. Ay, ket wen a, ngem dika metten agin-inana, kabagis. Amangan no makaalaka met iti sakitmo iti kasta nga ar-aramidem. Napigsa ti kararagko ken ni Apo Dios, kabagis. Isu a saanak nga agsakit. Kabagis Rudeng. Awan ti rumbeng a pagdanagam kaniak, kabagis. Kabaelak daytoy nga ar-aramidek. Nangato ngamin ti arapaapko para iti anakko. Agbalinto a maestra ditoy lugartayo. Kumusta met ti panagadalmo, Risa, kaanakan? Nasayaat met, Auntie Delia. Nagaget ni tatangmo a mapan agtrabaho idiay taltalonna. Tapno adda laeng gastusam a mapan ageskuela. Maasianak payen kenkuana. Mababainak la unay ken ni tatangko, Auntie. Isu a lalaingek met ti agadal. Ay, ket rumbeng laeng a, Risa, kaanakan. Agsakit la ketdi ti nakem kenka ni tatangmo no paayem ti kayatna a mapasamak. Auntie. No kasapulam ti tulongko, ibagam laeng kaniak. Sidadaanak a tumulong kenka, kaanakan. Ay, panawamon daytan innawam, anakko. Siakon ti mangaramid iti dayta. Inka ketdi alaen diay librom ta agreviewka. Nalaka laeng daytoy nga aramiden, Tatang. Siakon. Mapankan idiay salas ket alaem diay librom ta agbasabasaka. Tatang. Ay, saan koma natangken ti ulom, Risa. Aramidemon diay bagbagak. Wen, Tatang. Agarmusarkan sakbay a mapanka iti pagadalanyo, anakko. Nagsapakayo metten a nagluto iti pagarmusaran, Tatang? Ay, wen a. Diak ngamin kayat ta mabisinanka a mapan iti pagadalan. Tatang. Ala, agtugawka ditan ta mangankan. Wen, Tatang. Addaka met gayam ditoy a nakatugaw. Itayka pay sapsapulen a, Risa. Ni, sika met gayam, Randy. Apay a sapsapulennak? Kua? Awan. Kayatka laeng a makita. Ania? Saanka ngamin a nakita idi kalman ditoy pagadalan. Gapu ta saanak a simrek. Adda ngamin napanak. Randy. Adda kadi pay klasem ita, Risa? Awanen. Urnosek laeng dagitoy gamitko. Kalpasanna, agawidakton. Kua. Adda koma pay pangawisak kenka. Sadino? Inta mangan iti restaurant. Ay na, pasensiakan, Randy. Nasken nga agawidak a dagus kalpasan ti klasek. Mabiitta laeng met a mangan. Please. Randy. Agpakpakaasiak, Risa. Mabalin kadi a kaduaennak a mapan mangan iti restaurant? Sige man laengen. Tapno saanka a gumura kaniak. Oh, yes! Dayta ti kayatko kenka, Risa. Dika madanagan. Siak ti aggastos. Ken itulodkanto metten idiay balayyo. Ay na, kabagis, itayka pay a pumanagna ditoy paraanganyo. Apay aya? Maliban, ngem di pay la nagawid ni Risa nga anakko, kabagis. Amangan no adda pay klasena, kabagis. Dika kadi unay agdandanag. Wen a, ngem nakasangpet koma iti kastoy nga oras. Sadino ngay ti napnapananna? Kasla dinak dengdenggen, kabagis Ruding. Amangan no adda pay idiay pagadalan, Isu a saan pay a nakawid. Ay, kabagis. Agawidto latta no malpasen ti klasena. Punasem kadi dayta panagdandanagmo, kabagis Ruding. Apay nga itaka laeng a sumangpet, Risa? Sumipngeten! Pasensiakayon, Tatang. Saanen a maulit. Agpapaaremkan sa met idiay pagadalanyo. Tatang. Gumaranggandiangka metten. Agpudnoka man kaniak. Napanka kadi nakidate, isu a simmangpetka iti 10 oras? Napankami la nangan iti restaurant ken ni Randy a kaadalak, Tatang. Kunakon ket nga adda madi nga ar-aramidem. Lalaki met gayam ti kakuyogmo, isu a nasipngetankan a nagawid. Tatang. Oy, Risa, a, dika agar-aramid iti diak kayat tapno nasayaatka met kaniak. Ha? Tatang. Tandaanam dayta. Wen, Tatang. Apay a nakaul-ulimekka, Risa? Nagliday ti rupam, a. Apay kadi? Kua, awan daytoy, Randy. Dinak lattan ikaskaso. Maipapan kadi ken ni tatangmo, isu a nalidayka manen? Wen, Randy. Inungtannak ni Tatang idi nasipngetanak a nagawid idiay balay. Pasensiakan, a. Siak ti gapuna no apay nga inungtannaka. Dimon panunoten daydiay. Istrikto la ngamin ni tatangko. Dina kayat a marabiianak nga agawid. Maawatak, Risa. Sige, a, mapanakon iti sumaruno a subject ko. Sige. Aganannadka, Risa. Bassit laengen a panaguray, agturposen ni Risa nga anakko, kabagis. Nasayaat no kasta, kabagis. Makunakton nga adda nagbanagan dagiti bambannogko a mangpapaadal kenkuana. Kabagis. No sibibiag pay koma daydi asawak, sigurado a maragsakan itan. Gapu ta dandanin ti panagturpos ni Risa iti kolehio. Addanton maestra nga anakmo, kabagis. Ay, wen a, ken kaanakka met. Awanton ti mangtagtagibassit kadatayo, gapu ta addanton maestra nga anakko. Kabagis. Isu nga anusak met ti agtrabaho iti talonko, tapno adda pangalak iti gastusen ti anakko nga agadal. Sumagmamano laengen a bulan, agturpostayon iti kolehio, Risa. Wen, Randy, maragsakan la ketdi ni Tatang no madanon dayta a kanito. Agkuyogtanto met laeng nga ag-review. Kayatko ngamin a duata a makapasa iti board exam. Sika man, kayatko met dayta, tapno adda kaduak nga ag-review. Risa, dikanto koma agbalbaliw kaniak, a. Ni, apay a naibagam dayta? Amkak ngamin nga amangan no maysakanton a maestra ket malipatannakton. Sika talaga. Agkakanat dagiti ibagbagam. Apay koma a malipatanka? Ken maysa, agpadata laeng iti kurso. Saan a dayta ti kayatko a sawen. Ha? Amangan no agbaliwton ti riknam kaniak kas maysa a nasinged a gayyemmo. Mabutengak ngamin. Amangan no dinakton pagan-ano. Ay, diak maawatan dagiti ibagbagam, Randy. Saanakon nga agbalbaliw pay. Ammom, nalablabes pay ngem gayyem ti pangibilbilangak kenka. Ania? Ay-ayatenka, Risa. Randy. Pakawanennak koma no naibagak daytoy. Ngem dayta ti pudno a marikriknak. Dinak man rabaken iti kasta. Ni, saan? Saanka a rabrabaken? Talaga nga agayatak kenka, Risa. Kablaawanka, anakko. Nakaturposkan iti kolehio. Ti Ti laengen panag-board exam-mo ti aramidem tapno naan-anaykan a maestra. Agyamanak, Tatang. Dika agdanag, anakko. Igastosak ti panangalam iti board exam. Ipampannakkelka ditoy lugartayo. Tatang. Wen, ket gapu ta nakaturposkan, partiek met a diay maysa a kaldingko, imbag la pagsasanguan dagiti kakabagiantayo. Ala, dakayo latta ti makaammo, Tatang. Aw, adtoy ti kuarta nga aramatem iti panag-review, anakko. Nailalaingem wen? Wen, Tatang, ket agyamanak a. Mangnamnamakayo nga aramidek ti amin tapno maipasakto ti board exam-ko. Na, dayta man ti kayatko a mangngeg, anakko. No maysakanton a maestra, napintaston ti panagbiagta. Wen, Tatang. Ket sadino ti kayatmo a pag-reviewan ngay? Idiay siudad, adu ti review center idiay a mabalinko a papanan. Sika latta ti makaammo. Saan a bale, ta itedko met ti kuarta a kasapulam. Nakasaganaka kadin a mapan iti review center? Wen, nakasaganaakon. Immannugot kadi ni tatangmo nga idiay siudad ti papanam? Wen, Randy, impakadak met la ken ni tatangko dayta. Nasayaat ngarud a no kasta, Risa. Adda ammok a mabalinmo a pagabangan bayat ti panag-review. Kasta kadi? Wen, Risa, isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Adda gayamen idiay siudad ni Risa, kabagis. Ay, wen, kabagis. Napan nag-review diay kaanakam idiay siudad para iti kinamaestra. Ay, no maipasa ni Risa ti board exam, naan-anayton a maestra, kabagis. Ay, na, kabagis. Adda met laengen nagbanagan dagiti bambannogmo. Addanto metten kaanakak a maestra. Ay, wen a, kabagis. Maestrakon man. Mabainto metten a dagiti karruba a manglais kaniak. Rabiin, kabagis. Addaka pay la ditoy paraangan a nakatugaw. Wen, kabagis, pampanunotek laeng ni Risa nga anakko idiay siudad. Kumusta ngatan ti panag-review-na idiay? Ay, na, kabagis, sigurado nga ar-aramiden ni Risa ti amin tapno makapasanto iti eksaminasion. Agbalinton a maestra ti anakmo. Ay, rumbeng laeng nga aramidenna ti amin tapno makapasa, kabagis. Adun ti nagastosko iti panagadalna, sika. Dandani diak payen aginana tapno laeng adda maitedko a pangmatrikulana. Talaga ngamin a kayatko a makaadal diay kaanakam, kabagis. Ala, sumrekka ketdin dita balaymo, kabagis. Rabii unayen. Addaka pay la ditoy paraanganyo nga agpampanunot. Saanak pay ngamin nga agtuklep, kabagis. Ala, unonam lattan ti agawid. Sumrekakto lattan dita balay no madamdama. Adu kadi met laeng ti naadalmo idiay siudad iti panag-review, anakko? Wen, Tatang. Ala, mangtedakto manen iti gastosem para iti examination-mo. Agyamanak, Tatang. Adun ti rigrigatyo kaniak. Maasianak payen kadakayo. Ay, dimo pampanunoten dayta. Pagrebbengak nga amam ti mangpaadal kenka. Tatang. Saanak a mabambannog nga agtrabtrabaho iti talonko basta adda maitedko kenka a gastosem. Tatang. Ala, aginanakan, anakko. Ammok a nabannogka a naggapu idiay siudad. Kumusta, kabagis? Napan kadin nag-exam ni Risa? Wen, kabagis. Nasapa itay a napan nag-exam. Siguradon a makapasa ti anakko ta nagdalan iti review center. Dakkel ti namnamana a makapasa, kabagis. Nasirib diay anakmo. Ay, natawidna a ti kinasiribko, kabagis. Isu a patiek a makapasa diay anakko. Kabagis. Iti saan nga agbayag, addanton maestra nga anakko, kabagis. Kumusta ti kalkalpas nga exam, Risa? Ay, madandanaganak, Randy. Uray siak ngarud. Agpadata iti marikrikna. Masapul a makapasata, Randy. Pampanunotek ngamin ni tatangko. Adun ti sakripisiona iti panagadalko. Isu a rumbeng laeng a maipasak ti examination. Risa. Maasianak la unay ken ni tatangko. Dandani saanen nga aginana nga agtrabaho idiay talonna tapno adda la mayawatna kaniak a kuarta. Risa. Nangato met ti arapaapko para kadakami ken ni tatang. Kayatko ti makatulong kenkuana. Resulta laengen ti maur-uray, Risa, anakko. Mamatiak la unay a nakapasaka. Wen, tatang, urayentayo laengen ti resulta ti examination. Ita pay laeng, kablaawankan, anakko. Maysakanto a maestra. Ti kayatko, ditoyka lugartayo nga agisuro. Tatang. Wen, ipaneknekmo man kadagiti manglalais kadatayo a kabaelantayo met ti agbiag a nanam-ay, saan a pasig a rigat ti mapadpadasantayo. Tatang. Ay, maragsakanak met gapu ta addanton anakko a maestra. Ha? Ania ti kayat a sawen daytoy, Risa? Awan met ti naganmo iti listaan dagiti nakapasa a maestra. Ha? Saanka a nakapasa a maestra, Risa? Tatang, dikay koma agpungtot. Inaramidko met ti amin tapno makapasaak. Ania nga inaramid ti amin a sasawem? No inaramidmo ti amin, di adda koma naganmo iti listaan dagiti nakapasa. Pakawanendak no pinaaykayo, Tatang. Diak met nagayatan daytoy. Dika man nagsangit-sangit, danga. Nagdakkel ti nagasgastosko kenka. Pinagadalka iti husto. Ita, kastoy ti isubadmo kaniak. Pakawanendak, Tatang. Pakawanen? Pumanawka, salbag! Amangan no diak makapagteppel ket madangranka pay. Tatang. Pumanawkan kunak, ket saankan nga agparparang kaniak iti kaanoan. Sige, panaw! Ay na, kabagis, saan a rumbeng a pinapanawmo ni Risa. Saanna met a nagayatan a saan a makapasa iti kinamaestra. Ania saan ken no nag-review-review pay? Pinaaynak a, isu a rumbeng laeng kenkuana ti mapapanaw, kabagis. Anakmo ni Risa, kabagis. Maawatam. Dika man sumanao met dita, kabagis Delia. Awan met ti naitultulongmo kaniak a nangpaadal ken ni Risa, a. Kabagis. Kababain kadagiti kaarruba a saan a nakapasa ni Risa iti kinamaestra. Ay, na, ania laeng ti kunaenda, di bagbagadan nga awan ammona a bebbeg. Isangitmo latta, Risa. Tapno malag-anan ti riknam. Kasanoak itan, Randy? Pinapanawnak ni Tatang idiay balaymi. Dika agdanag. Addaak a tumulong kenka. Randy. No kayatmo, agnaedkan iti balay. Kasaritak ni manangko. Ania? Nakapasaak kas maysa a teacher, Risa. Matulonganka iti pagparparikutam. Ulitek. Nakasaganaak a tumulong kenka gapu ta ay-ayatenka. Randy. No saanka man a nakapasa ita, adda pay met sumaruno a gundaway. Tulonganka, Risa. Randy. Ammok nga inaramidmo met ti amin. Mamatiak a nasiribka. Isu a dika mapukawan iti namnama. Patiek, makapasakanto met laeng. Randy. Saan pay a daytoy ti gibus ti amin. Addanto pay napintas a gasat nga agur-uray kenka. Makatawenen ti napalabas manipud pinapanawko ni Risa nga anakko, kabagis. Ay na, agpabbabawiak iti daydiay nga inaramidko. Mailiwak pay ketdin kenkuana, kabagis. Ay na, kabagis. Dika kayat a sideren. Ita, naamirismon a biddut ti panangpapanawmo iti anakmo. Kabagis. Nasingpet ni Risa nga anakmo, kabagis. Patiek nga agawidto met laeng daydiay. Ay na, sapay la koma a, kabagis. Agkararagka ketdi nga agawiden ni Risa. Saan nga ammo ni Risa ti agimula iti sakit ti nakem. Mamatiak nga agsubli met la ditoy lugartayo, kabagis. Oh, makitam? Nakapasakan iti maikadua a gundaway, Risa. Maysaka itan a maestra! Agyamanak la unay iti tulongmo, Randy. Sigurado a maragsakan met itan ni tatangko. Ania ngarud ti panggepmo ita? Agsubliakon idiay balaymi. Maysa metten a tawen a diak nakita ni tatangko. Mailiwak metten kenkuana. Sika latta ti makaammo, Risa. Ilawlawagko kenkuana no apay a saanak a nagparparang iti makatawen. Kayatko ngamin a maipamaysa ti panagripasok. Ha? Risa? Anakko! Wen, Tatang. Siak daytoy. Ay, agyamanak, anakko, ta nagsublika met laengen ditoy balay. Mailiwak unayen kenka. Pakawanennak, anakko. Tatang, dikay agpakawan kaniak. Maawatankayo. Nagawidak, ta ipakaammok kadakayo a maysaak itan a naan-anay a maestra. Ania? Maestraka itan, anakko? Wen, Tatang. Naipasak iti maikadua a gundaway ti board exam. Isu nga awanen ti rumbeng a pagdanaganyo. Ay, agyamanak, Diosko. Saanak a nagimula iti sakit ti nakem, Tatang. Nagbalin a karit kaniak ti amin. Dakayo ti nagbalin nga inspirasionko. Risa, anak, pakawanennak koma. Ay na, Tatang, lipatenyon dagidiay. Agyamantayo ketdi iti Apo, gapu ta dinengngegna dagiti kararagko a matun-oyko ti arapaapko nga agbalin a naan-anay a maestra. Wen, anakko, ay na, profesionalka gayamen. Nakaragragsakak para kenka. Ket ne, ulitek ti agkiddaw iti pammakawan kenka, Risa. Sakripisio ti kasapulan tapno magun-odmo ti arapaapmo. Bueno, gagayyem, ditan ti nagibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Macy Malo. Isagsagut kadakayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agyamankami. Naimbag nga orasyo, gagayyem. Ita gundaway, sabali manen nga istorya ti intay idrama ditoy YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama, nga inkami sagut kadakayo ditoy drama tayo, Biag ti Tao. Umayak man, Manang. Ay, ni, ala, ay, sumrekka, ah. Ala, ala, umayka. Agyamanak, Manang. Aw, ania't gagaram? Kua, umayak koma bumulod iti kuarta, Manang. Damagko ngamin a naglakokayo kano iti piniayo. Pag-enroll koma diay kaanakam, Manang. Bayadakto met laeng. Ay, awan met kuartakon, Ana. Gimmatangak ngaminen iti tsinso ni lakayko. Ay, kasta aya? Ngem no kayatmo met, gatangekon ta itawidmo a daga ken ni Nanang. Ha? Diyo met la maas-asikason daydiay a dagayo, isu nga ilakoyo laengen. Ay, kua. Ay na, mayatkan, adingko. Mapakinabangam pay ti kuarta a mapaglakuam. Kunami ngarud nga inton adda kuartami ket pabuldozermi ta napintas daydiay a mapatad, Manang. Ay na, kaanonto pay dayta? Nangingina ti abang ti bulldozer itan. Pangalaanyo ngay iti pagpabuldozeryo. Ha? Ilakoyo ketdin, adingko. Siak ti manggatang. Ni, adda met gayam paggatangmo, Manang. Ha? natawidmo a daga? Ay, kua, pagsaritaanminto pay nga agasawa, a, manang. Sika ti agdesision. Saan a diay asawam, a? Awan bibiangna iti daytoy, ta saanna met a tawid ti daga. Sika met ti akintawid iti daydiay, adingko. Isu nga ilakomon kaniak. Mabiit laeng. Oh, adtoy. Alaem. 5,000 dayta, adingko. Advance a bayadko daytan. Ania, ilakom ti tawidmo a daga, Ana? Wen koma, nanang. Gipitkami ngamin a talaga. Pag-enroll ti apokoyo. Ay, sayang daydiay a no ilakom, Ana. Ay, nanang, saan a sayang. Siak met ti manggatang. Awan met sabsabali, saan aya, nanang? Ken maysa, dida met la maas-asikaso daydiay a daga. Nakasamsameken. Dida met masango a mulaan. Didak la matultulan. Naglawa ti mulmulaak iti piña, laya, ken dadduma pay. Nalawa pay tay minulaanmi iti aba. Bayadam ngaruden, manang, ta kasapulanmi a talaga ti kuarta. Sige, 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 adingko. Umayka. Mapanta idiay siled. Ha? 3,000 pesos, manang? Wen, adingko, ay na, pasensiakan, ta ni, awan met pag-cash-ko. Installment pay laeng, a. Saan a bali ta binulan met nga agbayadak. Manang. No agbayadto iti matrikula diay anakmo, ay umayka laeng kaniak. Ta mangtedak. Ala, ala, awatemon dayta. Maymayaten a ti kasta. Ngem tay pulos nga awan. Dakkel met daytan a. 3,000 a pesos kunam man. Pangalaam pay iti kasta ngay. Ala, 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 itulinmon dayta 3,000, adingko. Sige ngarud a, manang. Mapanak man agbakasyon idiay lugar da Mario, Pasita. Ay na, nagaddayo. Mabannogkayo laeng nga agbiahe. Isudan a ti ayanyo ditoy. Ken no mapankayo idiay, amangan no saandakayonto man a palubosanen nga agawid. Ha? Isudan ti umay ditoy, nanang. Nagaddayonto met ngamin ti lugar diay inasawana. Isu ngarud a dikay mapanen, ta mabannogkayo laeng nga agbiahe. Agasem ta 8 nga oras ti biahe ngay. Aha, maktangankayo la nga agbiahe, nanang. Kayatna ngarud ti agaliwaksay. Apay aya a lapdam, baket? Ay na, saanen. Amangan no tila maibagbagadanto manen ken ni nanang. Amangan no sugsuganda tapno isudanto ti pangtedan ni nanang iti nabatbati a dagana. Ha? Datayo ti rumbeng a mangipatawidan ni nanang iti nabati a dagana. Ta datayo ti kadkaduana ditoy balay. No kasdiay nga agsakit, siak met ti mangas-asikaso kenkuana. Siak ti gumatang iti vitamins-na, ken siak ti mangpakan kenkuana. Isu a rumbeng laeng a siak ti pangipatawidanna iti dagana. Apay, dika pay la mapnek iti tawidmo aya, Pasita? No ar-arigen, sika ti kalawaan iti tawid. Ta sika met ti nakakaammo a nanggudgudua kadagiti tawidyo. Pinilim pay ti napintas ti lokasionna. Ay na, sumanaoka man a kunakon, Berting! Ha? Mairanranudka met a! Para met la kadatayo a sangkapamilia ti ar-aramidek. Saan aya? Siak ti inauna a babai. Isu a rumbeng laeng ti inaramidko. Awan a, no dika agbalin a wais itan, ay, awan ti magimulam. No agkunengkunengka, awan a, matayka a nakanganga, Berting. Pinapintasyo met gayam toy family house tayo, Pasita. Ay, ket wen a. Saantayon a family house daytoy, Manong Mario. Kayatko a sawen, balaymin daytoy. Ta dakami iti asawak ti nangpapintas. Saanen a makuna a family house tayo. Ta balaymin daytoy, Manong. Impatawiden ni Nanang kadakami. Ta dakami met ti mangpakpakan ken ni Nanang. Pasensiakan a, Manong a. Ngem nasaysayaaten tay ibagak ti agpayso. Ta amangan ketdi no adda pay la namnamaenyo a pagbibingayantayo. Awanen. Kasta aya, adingko? Ket wen a. Ngem no kayatyo ti umay agbakasyon, umaykayo latta met a. Ta silulukat met toy balaymi para kadakayo, Manong Mario. Agyamanak, adingko. Ay, ken wen gayam, amangan no adda ammom a buyer iti daga. Apay, ilakom metten tay dagam, Manong? Wen koma, adda ngamin ilaklakoda a daga idiay lugarda, baket, ket kayatmi a gatangen, ngem awan paggatangmi. Isu a napanunotko nga ilako laengen ti tawidko a daga ditoy. Ay, sige a. Siakon ti manggatang. Ay, kua, sabali koma a buyer, ading. Nay, apay, Manong, dimo kayat a siak ti manggatang? Saan met a kasta. Adda naibaga ni Ana kaniak. Dika masaksakitan, a. Ngem binaratmo kano ti dagana. Installment pay. Ay na. Talaga met a kasdiay ti presio diay dagana. Ta nakitam met. Pinabuldozerkon. Oh. Isu a pagnumarak metten a. Adu ti ginasgastosko idiay a daga. Sika, Manong, a, dimo ilako iti sabali daydiay. Siak ti manggatang. Mayatka man wenno saan. Ken siak metten ti mangibaga iti presiona. Presiong agkabsat metten a, Manong. Aw, met sabsabali, saan aya? Ilakoyo la gayam dagiti tawidyo a daga. Saan a bale, Nanang, ta igatangmi met iti sabali a daga. Adda daga a gatangenmi idiay lugarda, baket. Ay. Ay, Nanang, saanda met la a mapagnumaran ti dagada ditoy. Saanda a maasikaso. Isu a nasaysayaat no ilakoda laengen. Ken maysa, siak met ti manggatang. Awan sabsabali, Nanang. Saan a mapukaw ti daga nga impatawidyo kadagiti kakabsatko. Ta siak met laeng ti manggatang. Kasano ngarud, Pasita? Pagsaritaantan ti presio ti daga, ta gatangemon. No mabalinna ket cash koma, tapno maigatangko met la a dagus. O, sige. No cash, nalaklaka ti presiona, Manong. Ngem no kayatmo met ti installment, ay ket, nangingina bassit ti pagbayadko. Ania? Ay, cash ti kayatko, tapno maigatangko a dagus. Okay, okay. Umayka ngarud. Mapanta idiay siled. Ta idiay ti pagsaritaanta, Manong. Ken agpinirmata a iti kasuratan. Manang Pasita, agbayad manen iti matrikula diay anakko. Isu nga umayak manen agsingir. Ania? No nakabayadakon? Nabayadak aminen. Apay, dika aglislista aya? Ha? Ni, saan aya nga agingga no Disyembre ti panagbayadmo iti 2,000 iti binulan, Manang? Ni ket, adda met tay in-advance ko kenka idi, saan aya? Nabayadak aminen, agingga iti December. Ni, apay ngay a kasta, Manang? Awan saritaanta a kasta. Ay, no kasta nga agrekreklamoka, sige, sublimon ti daga nga inlakom kaniak. Ngem, bayadam met amin a nagasgastosko, ta ne, dakkelen ti nagastosko iti daydiay a daga. Ay, na. Ay. Ay, na, Nanang, nabayagen dayta nga uyekyo, a. Pinsa met tumalab dagitay agasyon. Ay, baketak met ngaminen. Umadani siguron a ti apitko. Mapantayo la idiay ospitalen. Ay, saanen. Agimbagakto latta no agimbagak. Dikay met ngarud agim-imbag, Nanang. Isu nga ipa-confine kayo man laengen. Ay, gastos la dayta. Basta iospitalkayo. Ay, Apo, nalakaya ti mapabasol no adda dakes a mapasamak kadakayo. Amangan no ibagada pay a binaybay-ankayo. Isu a mapantayo idiay ospital. Yawiddakon, diak kayaten ditoy ospital. Nanganusanyo pay laeng ti agtalinaed ditoy ospital. Naimbag ditoy, ta naka-dextrose kayo. No idiay balay, awan dextrose idiay. Nakapsutakon. Matayak met laengen. Saan pay, Nanang. Dikay pay matmatay, ta ni, adu pay ti diak nalpas. Masapul nga ilakadko pay dagidiay a papeles a pirmaanyo. Ay, adtoyen ti agas ni Nanang. Ay, nasayaat ta addakan. Ay, sige, pagtumaremton ni Nanang, a. Ta rummuarak. Innak ituloy ta ilaklakadko a papeles a pirmaan ni Nanang. Dayta ket ti un-unaemon, imbes a ti salun-at ni Nanang. Ay, sus! Importante daytoy, lakay. Narigrigat nga ilakad daydiay no awanen ni Nanang nga agpirma. No ania la unay a ti di. Hey, dikan agsao pay. nalawa ti daga ni Nanang a mapanawanna. Rumbeng la a siak ti mangipatawidanna iti daydiay, ta siak met ti mangpapaagas kenkuana. Oh, nay, lakay. Ay, nasayaat ta addakan. Agsungsung-abon ni Nanang. Ha? Ipadansa talaga. Ay, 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 aguray, aguray, aguray. Iruarko dagitoy. Iruarko dagitoy papeles. Nanang, Nanang. Ay, apo, apo. Lakay, tulongannak, a. Iggamam toy tamark a ginatangko. Ta pagtamarkek ni Nanang sakbay a matay. Ania kadin dayta nga ar-aramidem, Pasita? Please. Adda. Hala, ti maysa pay a ramaymo, a, Nanang. Dayta. Nang. Nanang! Nang? Nanang! Nanang! Ala! Nang! Ay, apo, no naimbag la ketdin ta naabutak pay ti biag ni Nanang. Natayen ni Nanang, ngem dagita pay ti ibagbagam met. Ay, wen. Nanang! Ay, apo, nasakit ti pupusaymo, Nanang. Ngem, ania ngarud ngay, no agpatingga la ditoyen ti biagmo? Ay, na, awan mabalinmi, Nanang. Sige, kape kayo. Ana, nakasaritakon ni Manong Mario maipapan iti daytoy. Duan a baboy ti naparti. Ket pagbibingayantayo a ti naigatang iti baboy, ken agpartitayonto pay inton tabon. Manang. Diyo namnamaen ti maur-or nga abuloy a, ta pagbayadko daydiay iti naut-utangko a pinagpapaagasko idi ken ni Nanang. Wen a, Manang. Saan a problema dayta. Ken wen gayam, siak ti nangipatawidan ni Nanang iti nabatbati a dagana. Oh. Tapno diyo met kuna, oh, adtoy ti kasuratan. Oh, basaem, Ana. Tapno awan ti maibagbagam. Impabasak metten ken ni Manong Mario dayta. Lakay, kitaem kadi daytoy? Apay ta barukongmo? Apay ngay, adda naarikapko a bukol. Ket, ay na, nasakit no iggamak. Ania? Ay sus, ania dayta ngay? Ay, inta agpadoktor, tapno maammuanta no ania dayta. Ay, ken, lakay, kanayonak a maulaw. Awan ganasko a mangmangan. Kimmuttongka pay a, ken bimmaket pay ti langam. Ala, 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 agrubbuatka, ta inta agpadoktor. Ay, na lakay, apay ngay a naadanak iti kastoy a sakit? Diak pay kayat ti matay. Ay, na, saanka pay a matay. Maagasanka pay. Basta surotem amin nga imbaga ti doktor. Uray, ta adda met kuartata a pagpaagasmo. Wen a, ngem kasla diak patien nga adda breast cancer-ko, lakay. Sigun iti doktor, ket saan pay a nakaro. Maagasan pay kano. Basta tungpalem amin nga ibaga ti doktor. Wen, wen, lakay. Uray maibus amin a kuartata, lakay. Basta maagasanak. Diak pay kayat ti matay. Dika pay met nakarubbuat, baket. Ket no schedule ti panagkimom ita, saan aya? Maib-ibusen ti kuartata, lakay. Ha? Isardengkon san ti agpaagas. Awan kartatan. Adda pay. Usarenta pagpaagasmo daydiay. Maib-ibusen, lakay. Awan kanentan no ibusenta daydiay. Ay na, mairemedio ti kuarta. Dayta ketdi salun-atmo ti kapatgan a panunotem tapno agimbagka. Apay ngay a kastoy ti mapaspasamak kaniak, lakay? Apay ngay a diak met la ngamin nagimbag? Sige, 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 agrubbuatka ketdin. Ta mapanta idiay ospital. Manang Pasita? Sika met gayam, Ana. Wen, manang, kumustakan? Kastoy adingko, nakapsutak latta. Ay na, grabe metten ti kimmuttongam, manang. Wen ngarud, awanen kuarta pagpaagasko, ading. Naibusen ti urnongmi. Nailakok payen dagiti dagdagak. Ngem diak met la agimbagen. Ha? Ay, Apo. Kaasiandak koma, adingko. Tulongandak tapno agimbagak pay. Wen, dika madanagan. Nagsaritaanmin ken ni Manong ti maipapan iti dayta. Ammomi a kasapulam ti tulongmi ita. Isu a sidadaankami a tumulong kenka. Agyamanak, adingko. Ket pakawanendak koma. Nagbalinak ngamin nga agum a kabsatyo. Ngem, ininut met la a naibus gapu iti panagpapaagasko. Namiriskon ti biddutko, ading. Isu a pakawanendak koma. Ala, dimon panunoten dayta, manang. Agpaimbagka ketdi. Wen, ikarigatak ti agimbag. Tapno basolnitak ti nagbasolak kadakayo iti kabsatta, adingko. Saan a nasayaat ti pagbanagan ti biagmo no naagumka iti padam a tao. Isu a no dimo kayat ti makarma, agsingsingpetka. Bueno, gagayyem, ditan ti nagibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami. Naimbag nga aldaw kadatayo amin. Ita gundaway, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Ayan ni Tatang, Nanang? Adda idiay siled. Agid-idda, nasakit kano ti siketna. Kasta aya? Adda insangpetko a kanenna. Linuto diay asawak. Ay, linabasannak latta manen ditoy ayan ti ridaw. Para laeng manen ken ni Munding diay makan nga awitna. Baybay-ak lattan. Diak panunoten tapno awan ti pagsakitan ti nakemko. Ay na, nabsogak a. Kasta, ha? Mangankayo iti adu. Tapno napigsakayo latta. Ket agpaut ti panagbiagyo. Wen, Marcial. Ngem naimbag met ta inlutuandak iti paboritok a taraon. Ita laeng manen a nakalagipka, anakko. Wen a, ta patpatgendaka ngarud, Tatang. Uray ti asawak, kasta unay ti panangipategna kadakayo. Apay a dimo inkuyog ngay? Adda ar-aramidenna, Tatang. Ket ni nanangyo, inikkami ti kanenna. Ha? Nabsog kano met? Ay na, Tatang, aguyek diay apokoyo. Ipa-check up-ko koma ngem awan met kuartak. Ania? Ay, sus, diyo baybay-an ti uyekna. Masapul a maipadoktor a dagus. Awan met ngarud kuarta nga aramatenmi, Tatang. Alam diay wallet-ko dita drawer ti lamisaan. Ta ikkanka iti kuarta, anakko. Ha? Ay na, agyamanak, Tatang. Thank you, ah. Ay na, sapay koma ta agbiagkayo pay iti napaut. Ta nakasaysayaatkayo nga ama. Nanang, kitaenyo dagiti ipakpakanyo ken ni Tatang, ah. Bantayanyo ti taraonna. Diyo unay pagsidsidan iti karne. Nateng ken prutas ti ipakanyo. Wen, kasta talaga ti ar-aramidek, Marcial. Ibagayo no diyo kabaelan a taripattuen, ta dakami ti mangasikaso. Nawayakayo a pumanaw no kua. Annay, napigsaak pay, Marcial. Maasikasok pay met ti amayo. Wen a, ta daydi nanangmi. Wen a, ta daydi nanangmi, patpatgenna unay ti amami. Ngem diak sanggasat, ta natay met ngamin a dagus. Marshall. Nagdigosen ni Tatang? Saan pay. Madama pay la ti panangidatangko iti pagdigosna. Sige, ta siakon ti mangpadigos. Padigosek, sakbay a pumanawak. Ayan ni Tatang, Nanang? Agdigdigos, padpadigosen ni adingmo a Marshall. Ania? Apay nga adda manen daydiay a Marshall ditoy? Ha? Agpakalaing manen a mangas-asikaso ni Tatang. Payman. Ay sus. Ay, agapada man ngatan. Ay na, delikado. Apay a kundi asikasoka ken ni Tatang, Marshall? Ne, dakes aya, Manong Nilo? Amata ngarud ti asikasuek. Ay, na, dikay man agsinnungbatan, anakko. Ay, agtalnaka man, Marshall. Adda kasapulam ken ni Tatang, kunam a. Isu a kundi asikasoka manen. Ta nangem met ti panagsasaom. Kunam met la sinoka a nakatan-okan nga agsasao, Manong. Saan a gapu ta inaunaka ngem siak, ket pagsasaoannak lattan. Ket pudno met ngamin. Aginsisingpetka ken ni Tatang, ta adda kayatmo kenkuana. No aramidmo, dimo ipulagid kaniak. Ay, na, unaykayon aya. Husto daytan, dikay agapa. Ket innalam man aminen a pension ni Tatang? Saanak a rupat kuarta. Inikkak la iti pagpa-check up ti anakna, Milo. Makitam, awan man ngaruden a. Inibusmo manen tay pension ni Tatang. Saan. Adda pay nabati. Na, ikkandak man met ngarud. Pangusaram, Milo. Kua, awan bagasmi. Awan kanen dagiti appokoyo. Sige, ta mangtedak iti gatangmo iti bagas. Agyamanak, Tatang, a. Ala, umaykayo, ta intay agpainit idiay arubayan. Alalayankayo, Tatang. Nagawiden dagiti annakmo, Monding? Wen, Roseng. Inibusda manen ti pensionmon. Adda pay nabati. Maasianak met ngamin kadagiti annakko. Awan trabahoda. Pulakbolda met ngamin idi agiseskuelada. Isu a saanda a nakaturpos iti panagadalda. Adu met dita ti mabalinda a pagtrabahuan nga uray saanda a nakaadal. Mabalinda met ti agconstruction no talaga a kayatda ti agtrabaho. Ay. Namnamaenda ngamin ti pensionmo, Monding. Kasla isudan ti agpenpension ta tunggal maalam ti pensionmo, umayda met a dagus ditoy balay. Ay, ala, pasensiaam latta itan. Aw-awatenta lattan ta kaasida met. Basta mangibatika iti para iti agasmo ken bitaminam. Wen, adda. Dika madanagan, Roseng. No awan aramidem ita, Mare, mapanka idiay balay da Tatang. Oh, apay, aniat kuak idiay? Inka asikasuen. Ilutuam iti kanenna. Itimplam iti gatas ken dadduma pay. Apay, saanen a kabaelan ni Nanang ti agluto iti kanenna? Baybay-am ni Nanang. Dakdakkel met laeng ti karbengantayo a mangasikaso ken ni Tatang, ta amami daydiay. Ngem ni Nanang, siumannakam laeng. Wen a ngem nagkasarda met. Asawana. Basta sika ti mapan idiay ta asikasuem ni Tatang. Ta ne, dandani manen ti pensionna. Amangan no unaanda ta ti kabsatko ken ti asawana. Marshall! Alan, agrubbuatkan ta mapankan. Sige ngarud. Lola, nangngegko ti imbaga ni Tatang. Isu nga umay ni Nanang ditoy no madamdama. Roy, apo. Saannaka a kaykayat ni tatangko. Ala, baybay-am ni tatangmo, apok. Dimo ikankano dagiti ibagbagana. Saanmo a kaguran ni tatangko? Nga uray kasdiay ti ibagbagana, Lola? Saan. Ala, umayka man ketdi ta isuronak manen nga agselpon, apok. Agdengngegta manen iti drama idiay YouTube. Ta amangan no adda manen baro nga upload ni Manang Bianang. Naadikkayon nga agdengdengngeg ti drama ni Manang Bianang a, Lola. Wen ngarud, dayta met la ti libanganmin ken ni Lolom, apok. Nanang! Manang! cellphone a nakaabay iti ulloanan ni Tatang. Ay, kua, agdengdengngeg ni tatangyo iti drama, Milo. Unaykayo metten. Ikkatenyo dita ulloananna. Ay, ittepek man la daytoy, ay. Nay! Ay, ay, ay. Apay nga inittepmo ngay, Milo? Napigsa ti radiation ti cellphone. Makapasakit ti kasta. Diak unay mangngeg no adayo. Nanang, diyo iyasideg ti cellphone ken ni Tatang ta madi. Ay. Ala, inka idiay, ay. Ta padigosek ni Tatang. Agdigosakon. Pinadigosnak ni Marie. Ha? No kasta, immayda idiay nga ipagko? Wen, adda pay idiay kusina a agluluto. Ay, saan a mabalin. Agpakalaing dagita nga umay kundi luto ditoy. Ay, pagawidenyo. Apay ngay? Ay, saan a ta umay ngarud maumiliw diay ipagmo. Saan a mabalin. Ta diyo la ammo ti pampanunoten dagita tattao. Adda la kayatda dagita. Isu a kundi tulongda kadakayo. Na, ta siak ti mapan agluto. Pumanawka, Marie. Ta ni baketko ti umay agluto ditoy. Ha? Sipsipkayo ketdi a nga agassawa. Ay, kua. Ay, dika nagsao. Basta pumanawkan. Ta ituloyko ti agluto. Alan, darasem! Wen, bayaw. Dagitoy ti ipakanyo ken ni Tatang. Prutas. Saan a bale nga agbisinkayo. Basta saan ken ni Tatang. Ha? Pakanenyo iti nasustansia tapno agpaut pay ti biagna. Wenno nabannogkayo a mangas-asikaso ken ni Tatang. Ibagayo laeng a, ta sublatendakayo. Itulodkayo idiay balay ti anakyo, Nanang. Adda met tay anakyo iti immuna nga asawayo, saan aya? Mabalinyo ti mapan agnaed idiay. O ania, kayatyo ti agawid idiay? Okay laeng kadakami. Dakami ti mangasikaso ken ni Tatang. Ta amami ket ngarud. Kabaelak pay met nga asikasuen ti amayo. Isu a diak panawan. Ne, apay nga intaguyagkayo, Tatang? Ay, sumronsa man ti angkitkon. Nanang! Nanang! Apay, Marcial! Ania ti impakpakanyo ken ni Tatang aya? Kayatyon sa man ngamin a matayen ni Tatang? Ha? Ania ti impakanyo, kunak? Nagpagatang ngamin iti ice cream itay, ta makapangpangan kano. Ay na, makitayo. Ammoyo a maiparit kenkuana ti kasta, nga pinakanmo ti kasta. Bimungtan ni nanangmo ta basolko. Pinilitko ngamin. Dina koma igatangan ngem ginungtak ta makapangpanganak iti ice cream. Uray kasano ti panangpilit ni Tatang kadakayo, no ammoyo a parit, diyo igatangan. Naawatanyo, Nanang? Ay, wen, Marcial. Ania met ti kasta? No agsakit ni Tatang ket maospital, gastos manen a. Ay, mala, saanen a maulit. Rumbeng laeng, ta ni, dakkel ti maitultulong ni Tatang kadatayo. No diyo mataripato a naimbag ti amami, nasaysayaat la pumanawkayon. Ania? Agawidkayon iti balay ti anakyo. Ta adda met anakyo. Didakamin ti mangasikaso iti amami. Ay, na, dinak pampanawan, Rosing. Adda nga kakapsutak no panawannak. Wen, dika madanagan. Agingga't kabaelak, dikanto panawan. Ta ipatpategka unay nga asawa. Uray nauyong dagiti annakko kenka. Wen, Monding, ipagpagapok kenka. Isu a palpalabsek lattan dagiti mangmangngegko kadakuada. Madidiriknaka. Kasla kayatko ti maturog. Ala ket iturogmo lattan, Monding. Maturogka laeng, ta awan met aramidem. Aginanaka. Apay a tunggal umayak ditoy balay ket nakaturog ni Tatang? Diak ngarud ammo, Marcial. Matmaturog lat kukuenna. Addan sa met impakanyo kenkuana. Isu a turogna kanayon. Wenno, sinabidonganyo? Ha? Ay, unayka metten. Nagalas met ti pangipagpagarupanyo kaniakon. Saan koma a madagasta, ha? Sangitanyo, ay. Mapaysuankayo? Ipankayo laengen idiay ospital ti amayo. Ay, gastos manen. Ha? Ania daydiay? Nagtaud iti silid ni Tatang ti kanabbuok. Inka kitaen, Marshal! Linibasannak metten. Munding! Dakaminton ti agnaed ditoy. Malainganyo ngay, Manong Milaw. Dakami ti agnaed ditoy. Imbaga ni Tatang dayta. Ay, agkallaka, Marshal. Siak ti inauna. Isu a siak ti mangtawid ditoy. Naalayon dagiti tawidyo, Marshal, Milaw. Diyon almanen ti balay. Urayenyo a matayak, sayonto almanen. Ay, basta. Kukuak daytoy a balay. Pumanawkayon, Lola? Wen, agawidakon idiay balay ti anakko, apo. Kasanon ngay toy balayyo? Ilakokon, saan nga ammo ni tatangmo. Isu nga agawaam, tulongannak nga agimpake ta pumanawak ditoyen, wen? Wen, Lola. Nagpensionkayo, Nanang? Mangtedkayo man iti kuarta. Adda karbenganmi iti pension daydi tatang. Ay. Ti kunayo, maitarayandakami. Inlakoyo la ngaruden ti balay. Imutyo pay ti pension daydi tatang. Ay, sumrekkayo a dua ditoy balay, ta ditoy uneg ti pagsaritaantayo. Ay, saanen. Ditoyen, Nanang. Ala, mangtedkayo iti kuarta. Ta ammok a naawatyon ti pension. Marshal, Milo, kagudua laengen ti maal-alak a pension. Saanen a kas iti sigud a dakkel. Uray pay, mangtedkayo iti bingaymi, ta amami ti akimpension iti dayta. Dakdakkel ti karbengak ta asawak daydi amayo. Inkasarnak ni tatangyo. Ha? Ha? Nagdadakkelankayo a karne. Ngem dayta la agnamnama iti ammoyo nga aramiden. Dayta la agdawdawat ti ammoyo. Agtrabahokayo. Agruamkayo metten. Ha? Ala, pumanawkayo. Ta no dikay pay la pumanaw, mangayabak iti pulis a mangtiliw kadakayo. Mabalinkayo nga idarum iti kasta nga ar-aramidenyo. Sinalbagkayo! Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami. Ara, sabong, para kenka. Saanak pay la a natay, sagsagutannakon iti sabong? Ah, ne, saan nga? Diak kasapulan dayta a sabong. Idiay sementerio ti pangipanam iti dayta a sabong. Kababain ti kasta nga ar-aramidem, Ara. Ania laengen ti sawen ni Loreto iti kasdiay nga inaramidmo? Uray met a sino a babai a di adal a kas kaniak a nanang, imposible a di agpungtot iti kasdiay a klase ti lalaki. No dimo kayat ni Loreto, kasaritam iti nasayaat. Saan a kasta a basbastosem ketdin diay tao, Ara. Mangibabainka iti kasta nga aramidmo. Oh, di sikan ti makiasawa kenkuana no kayatmo, Manang Melita. Ha? Huston, ikkatem man ti kasta nga ugalim. Natangsitka a sumungsungbat, Ara. Saan a nasayaat ti kasta nga ugalim. Makapasuronkayo met ngamin. Isakityo la unay daydiay nga agtataho. Di adalak, ngem maysa la nga agtataho ti pakiasawaak. Yaks! Never! Ara! Taho. Ay, ayabam man ni Loreto, ta gumatangta iti taho a lakona, Ara. Makapangpanganak ket. Taho. Sikan a ti mangayab no kayatmo. Yak, makabakbakkuanak no siak. Makapador man la ngaruden diay lakona. Pati diay aglaklako, kadiri, yak. No dimo kayat, saan laeng. Dikan sumanao dita, Ara. Aniaka kadi? Loreto! Taho man ditoy! Naimbag man ta dimo pay malagip ti agawid idiay lugaryo, Loreto. Na-enjoymon sa metten ti nagbakasyon ditoy lugarmi. Dinak pay ngamin palubosan ti ulitegko, ta awan ti kaduana. no sumangpet ti anakna nga aggapu idiay abroad, saakto kano agawid iti lugarmi, Melita. Ah, kasta kadi? Ay, wen, adda kadi ni adingmo? Ay, adda. Ngem nagpupok iti siledna. Di met la rummuar daydiay no ayabak. Kasta kadi? Pakitedmonto man la kenkuana daytoy, Melita. Oh. Ni, nabalkot met a regalo. Loreto, panagkunak. Sardengamon a pagdatdatonan diay kabsatko. Kababain ngamin unay kenkan. Bastosennaka ngamin unayen. Okay laeng, Melita. Ammok a maawatannakto met laeng ni Ara. Amangan no ita laeng daydiay. Masursuronakto met la siguro nga ayaten. Ay, dakamin ti mababain gapu iti ar-aramiden ni Ara. Pasensiaam la koman ti kabsatko, ha? Wen, awan problema iti dayta. Basta pakidanon la koman kenkuana nga ay-ayatek latta, nga uray kasdiay ti kinasupladana, ha? Ha? Naglukokan, Ara? Apay nga imbellengmo ti regalo ni Loreto kenka? Ibasurakto pay. Dika man agkasta-kasta. Nagrigrigatanna la ketdi a ginatang daytoy. Ta no diak agbiddut, ta inginginaen a magic pillow daytoy. Ay na, diak pagtatakponan ti regalo ti maysa nga agtataho, manang. Sikan a ti mangidulin iti dayta no kayatmo. Agayat la unay ni Loreto kenka. Kasta ti kunana kaniak. Ha? Dimo man sangkaulit nga ibaga dayta, Manang Melita? Masuronak, madadael laeng ti aldawko. Adda ni Loreto. Sarungkarannaka kano? Sanguem kadi? Saan. Ania koma a gapu a sanguek ngay? Diak pagan-ano, nanang. Uray, ta adda met ni Manang Melita a kasarsaritana. Ara, ammom, dayawek man ti kinasingpet ni Loreto, anakko. Nadayaw a baro, nagaget, ken madlaw a natakneng a lalaki. Ni Manang la koma ngaminen ti armenna, saan ket a siak. Feeling met ngamin dayta a lalaki. Nagadu nga armenna, siak pay laeng. Ha? Ammona koma met a nga ibagay ti kinataona iti armenna. Tay padana koma a vendor laeng, saan ket a siak a nakaturpos iti kolehio. Nalabes dayta a kinamanagtagibassitmo, Ara. Pudno a nakaadalka, ngem saanka met a board passer. Kasano a makatrabahoka? Wen kadi, dikay madanagan, ag-take-akto manen iti board exam. Patiek a makapasaakton, nanang. Ala, sumrekka, Mani. Pasensiakan a, ta nailet laeng ti siled nga ab-abangak. Okay lang. Saanak met a narti, Ara. No kasta, agmaymaysaka laeng ditoy dagusmo. Wen, Mani. Kasta kadi. Ara, I love you. Ara. Mani, amangan no mailaw-anta. Ania koma? Ikasarka met. Dika baybay-an, Ara. I love you, Ara. I love you too, Mani. I love you. Addaak manen, Ara. Ay na, namiss-ka unay, Mani. Maysa aldaw la a saanta a nagkita. Ngem kailiwka unayen. Isu ngarud nga immayak. Ta ammok a kailiwnak unayen. Ala, irikepmo a dagus ti ridaw. Ta amangan no adda makakita kadata. Ania koma no adda makakita kadata? Agpadata met a single. Kua. Ammom met dagiti tattao. Nalaingda nga agtsismis no adda makitata. Diak kayat a tsismisendata, Ara. Maturogka kadi ditoy dagusko ita? Saan. Ta adda pay aramidek idiay balay. Ay, kunak no makaduaka ita a rabii. Dika madanagan. Ta inton agasawatan, saantanto nga agsingsina. Agkuykuyogtanto kanayon. Sabagay met ketdi, a. Ammom, diak mailadawan ti kinaragsakko. Ngamin, padak a professional ti nagbalin a nobiok, ken agbalinto nga asawa. No kasano ti kinaragsakmo, nakarkaro pay kaniak, Ara. Ngamin, kas kenka ti nagbalin a nobiak. Dinakto ngata isukat iti sabali? Apay koma nga aramidek ti kasta? Ay-ayatenka, Ara. Isu a diak maaramid ti ibagbagam. Sungbatamon, Amani, please. Oh, apay ngata a dina sungbatan ti cellphone-na? Nakaturog ngata? Nabatina ngata ti cellphone-na? Wenno ania? Ha? Out of coverage metten. I-dial-ko manen. Awan a talaga. Naiddepen ti cellphone-na. Apay ngata? Kunana ngamin a kuyogennak nga agawid idiay balay, ta nalpasen ti review-mi. Apay ngatan? Talaga nga awanen. Dinak rep-replyan ni Manny. In-text-ko pay kenkuana nga agkitakami ditoy terminal ti bus. Ngem awan ditoy. Apay ngata? Ania ti aramidek? Ara! Ara! Agyamanak, Manny. Kunak la no linipatnakon. Thank you. Pasensiakan, ha. Makumikumak ngamin. Ta adu ti dimteng a sangailimi. Kasta kadi? Ket kasano? Agawidak ita. Sumurotka kadi kaniak? Sorry. Awan ngamin kadua ni Mama a mangasikaso kadagiti sangailimi. Inton maminsan pay la a bigat ti awidda. Kasta kadi? Sumarunoakto laengen, okay? Ammom ngarud ti pangsurotam kaniak. Nalaka laeng dayta, Ara. Nalaka ti agsapul. Basta itedmo kaniak ti address-mo, ha? Ta mapanakto no makaawid dagiti sangailimi. Okay? O sige, umawagkanto, ha? Wen, Ara. Promise. I love you. I love you too. Urayek ti umaymo iti lugarmi, ha? Ta yam-ammoka kadagiti dadakkelko ken ti kabsatko. No kasta, kanayon latta ditoy balay daydiay nga agtatao nga uray idi awanak, Nanang? Wen a, ta ammom met a sukina ni manangmo iti lakona a taho. Isuda a ti kanayon nga agsarsarita. Ti ketdi kunana, siak ti gagarana. Ngem malasna, ta addan ay-ayatek. Ha? Aniat kayatmo a sawen? Addan nobiom? Wen, Nanang, padak met la a professional. Ania? O sige, Nanang, ta innak agload, adda awagak. Ha? Sika? Apay, aniat gagaram? Kua. Agpasiarak koma, Ara. Sorry, ngem makiasawaakon iti mabiit. Addan nobiok, Loreto. Isu a sardengannakon. Mabalin? Oh, Loreto! Sumrekka! Umayka! Thank you, Melita. Ala, panawannakamin ken ni Loreto ditoy salas, Ara. Adda napateg a pagsaritaanmi. Ara, aniat mapaspasamak kenka? Itay pay la parbangon a bakkuarka a bakkuar. Apayen? Masikogak, Nanang. Agduan a bulan ti in-inawek. Ania? Masikogka? Nakaalaam iti sikogmo? Ni Manny, professional met la a kas kaniak, Nanang. Naam-ammok idiay siudad. Ket ayanna ngaruden? Inawagamon? Imbagam ti kasasaadmo? In-text-kon, ngem awan sungbatna. Ania? Ket kasano ngarud itan? Mapanta idiay siudad, ta inta sapulen ti ibagbagam a nobiom. Kua, Nanang, diak ammo no sadino idiay siudad ti balayda. Diak pay ket ammo no balayda wenno agab-abangda laeng. Ania? Ay sus, kasano ngarud daytan, anakko? Ne, addan sadiay kabsatmo a naggapu idiay ili. Ha? Kaduana met ni Loreto a dimteng, Nanang. Naggapuanda ngata? Ken apay a nagkuyogda? Nanang, adda ipudnomi ken ni Loreto. Loreto, sikan ti mangibaga. Nana, agayan-ayatkamin ken ni Melita. Ha? Wen, Nanang. Nabayagen nga adda nagkinnaawatanmi. Inlimedmi laeng kadakayo ti relasionmi. Ha? Ngem saankami pay la nga agkasar ita. Ngamin, leppasen kano pay ni Loreto ti maysa a semestre iti kolehio a dina naileppas. Apaman a makagraduar, isunton ti panagkasarmi. Ha? No kasta, nagadalka idi iti kolehio, barok? Wen, Nana. Ngem diak naileppas, ta nagsakit idi ti inak. Isu a nagurnongak iti pagtuloyko nga agadal. Maysa laeng met ketdi a semestren a. Ket apaman a makagraduarak, ikasarkonton ti anakyo, Nana. Oh, nakapasngaykan, Ara. Ngem agingga ita, di pay nagpakpakita a pulos ti nobiom. Makumigom ngamin, Manang. Dina la maisaparen ti maysa nga aldaw a panangsarungkarna kadakayo iti anakmo? Umayto met laeng daydiay, Manang. Ay ket, sapay la koma ngarud, Ara. Happy graduation, honey! Agyamanak, Melita, honey. Sika ti maysa nga inspirasionko. Isu a nakaturposak. Ay-ayatenka. Ay-ayatenka met, honey. Dawatentayo ti Dios a sapay la koma ta maipasak ti board exam ket maaddaanak a dagus iti trabaho. Wen, Loreto, ken ammok a kabaelam dayta. Makapasakanto, honey. Oh, apay nga agsangsangitka, Ara? Ania't mapaspasamak kenka? Nanang, diak manen nakapasa iti board exam. Ania? Awanen ti namnama. Maudin daydiay a chance ko nga ag-exam para iti board. Ngem diak met latta naipasa. Kasano pay itan, Nanang? Anian, anakko? Ala, talaga siguro a saanmo a gasat. Saan a bale, ta makasapulkanto pay met siguro iti trabahom, nga uray saanka a board passer. Ti maysa pay a pagsangitak, ti ama ti anakko, linipatnakon. Diak ammo ti pangsapulak kenkuana idiay siudad, Nanang. Kasanokami pay ita, Nanang? Ala, agrubbuatka, ta inta sapulen ti nobiom. Kuyoganka, anakko. Ngem, sige man ngarud, Nanang. Ditoy idi ti ayuyangmi ken ni Manny, Nanang. Ngem diak ammo no sadino a banda ti balayda ditoy. Agdamagta kadagiti tattao ditoy, anakko. Diay aglaklako iti barbecue. Agdamagta kenkuana. Wen, Nanang. Excuse me, kabsat. Mabalin ti agdamag? Ania daydiay, kabsat? Am-ammoyo kadi daytoy a tao? Daytoy ti ladawanna. Manny.